Ngantor nih hubungan ini. Rusak mana tuh gue? Lo gue ngerusak sektor. Kurit. Tompel di mata. Lebih roh itu juga bah. Itu apa dulu kan? Betai oleh bahasan. Cek dong. Manicure. Manicure itu tangan kan? Apa itu ada yang ini lah. Agak usah mah kenapa kita bawa? Sebenarnya anak ini. Lewat tuh masih dikit. Ang. Lewat dikit. Lumayan tuh deh, 1 kilo. Keringet tuh, penopong. Repot untuk cari, iwa-iwa. Ya nanti bulan ini Mbak, aku nang berosot ya. Bisa belum ngomong tompel. الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Seperti bintang yang kau ucap dalam janji bulan baru di atas langit hanya kita berdua berikanlah cinta walau 1000 duka kita takkan terpisah. Rela kau doakan asal engkau bahagia. Katakanlah sekarang bahwa kata bahagia. Aku punya ragamu tapi tidak hatimu. Sebelah kiri yang ini adalah pembangkit listrik panas bumi terbesar Jawa Bali. Jawa Bali terangnya karena ada pembangkit listrik yang ada di sebelah kiri ini. Lihat anak-anak. Indonesia itu kan terkenal sebagai ring of fire ya. Ring of fire itu panas buminya itu ada di Jawa yang merupakan titik pertemuan sirkum antara Mediterania dan sirkum Pasifik. Ini adalah panas bumi terbesar yang ada, salah satunya yang ada di Indonesia selain Darajat yang ada di Jawa Barat di Garut di sini. Habis ini ya anak Pak Ito, PLTU, Pak Ito, bangkit listrik tenaga
panas bumi terbesar yang menyinari pembangkit listrik di Jawa dan Bali. Wow, keren. Ya, terbesar di Asia, Indonesia itu kaya raya ya. Selain batu bara, minyak bumi, juga panas buminya juga sumbernya adalah di Indonesia. Syukur ya kita sebagai rakyat Indonesia, makanya kalian harus menjadi anak yang pintar biar kita bisa rasa tukaran naik kotiye maneman kuku kane uang sing tak tresnani kakau sandaran hati boy. Kata apa-apa. Jadi guys, kita lagi nyebrang guys. Wis tak uncalno piro aku. Iya, iku dijopo iku. Kakak wedi. Kok kamu uncalno wis. Iku lontar.
유난히도 캄캄한다면 나 홀로 너를 생각하네. 이런 기분 설명할 수 없어. 원래 이맘쯤 너와의 여행을 생각했었는데 네가 좋아하던 와인과 선물을 준비했겠지. 기뻐할 너를 상상하며. 근데 왜 이런 생각을 하면서 너를 추억만 하게 된 건지. 어쩌다 너와 나 왜 이렇게 끝난 건지. 너를 기억하면 난 가슴이 아파와. 어쩌다 너와 나 이렇게 잊혀진다면 다시 사랑할 수 없을 것 같아. 그날의 나는 내게 너무 낯설었겠지. Banyak campurannya dia. Sama yang kalau ada putih-putih panjang itu kunyit namanya, degan. Kunyit, loloh kunyit kan kayak jam. Assalamualaikum. Apa ini? Kamera aku. Lowongan Parahaya. Apa kamu Gave my heart to another lover, don't know how I ever let you go. Find me another place and time. If only you were mine. But I'm already someone else's baby. Masih tahu reklamasi itu? Ya, reklamasi itu pembuatan pulau baru lagi, jadinya diuruk. Ya, jadi pantai, laut itu diuruk, habis itu dibuat satu wilayah pulau kecil. Bapak Ibu dan juga adik-adik sebelah kanan ya, pojok kanan depan, coba dilihat nomor 3 di dunia. Pojok kanan itu loh. Pojok kanan itu loh, patung itu loh. Lah nyempil. Beli mau tanya, JWK. ini kira-kira ombaknya itu memang seperti ini ya? Ya, ini kan pantai yang memang menghadap ke timur, Pak. Oh gitu ya? Jadi dia memang arusnya tidak begitu kencang. Dan kebetulan dia juga tidak begitu dalam. Jadi kalau pas surut, kita bisa kayak... Jadi memang surut banget. Ini ketinggian paling nggak sampai 2 meter, Pak. Tingginya ini. Terus panjangnya Beli? Panjang jalan tol ini sekitar 12,4 km. Dibangun pada tahun? Dia diresmikan pada tahun 2000, kalau nggak salah ya, saya lupa ingatnya. Nah, ini parkiran bus, khusus parkiran bus. Jadi nanti ada proses jalan kaki sedikit. Oh, nanti saya antarin ke bawah sana, bukan ke... Sampai ngilang.
kurang menarik. Bukannya sombong ya, itu makanan yang kurang menarik. Ngomong aja, harganya berapa? Dia nggak akan tersinggung. Ini beneran sumpah. Kalau kalian pengen nyoba, dia memang seperti itu panggilan untuk ibu. Agak risih ya, nggak terbiasa. Ya itu pengen minta uang, pengen dikasih uang. Pipis di Bali itu artinya uang. Ya, makanya jangan ditangkap blok gitu. Ini artinya kayak gini enggak. Nah, kalau saya masih nggak dipipisin, beneran. Di pipis ada dikencingin. Iya, kalau di Indonesia ya pipis kan kencing memang. Cuma kalau di Bali kita ngomong pakai bahasa Bali, pipis itu ya uang. Nek pipisin dong gitu. Ya pasti dikasih uang. Nah ini beneran sumpah. Cuman kalau dipakai sekali lagi kita langsung menjelaskan untuk pembagian kunci kamar ataupun co-driver kita kan nggak paham itu barang dipakai lagi apa enggak. Contoh yang Brigadir maksud itu adalah kan ada kadang-kadang makanan yang kebuka nih ya, kalian simpan di bus, kalian kira itu nggak bakalan hilang besok, cuman kalau menurut co-drivernya itu udah nggak dimakan lagi ya udah dibuang. Jadi silakan diseleksi di kamar masing-masing. Jam berapa rencananya ya. Jadi saya lagi nanti akan diumumkan oleh Doro kita, Doro ketua, nah ibu ketua, check out jam berapa, kita tinggal menunggu informasi dari Pak Ali. Nah, Brigadir kasih tahu sama kalian semuanya bahwa lokasi hotel ini kan sebenarnya strategis karena dia berada di wilayah Kute. Seperti yang Pak Ali bilang, hotel ini kalau mau ke Pantai Kutenya itu kategori dekat, ya kategori dekat. Mau ke Legian juga dekat. Kalau kalian mau jalan kaki juga bisa. Ya. Karena saya lagi daerahnya strategis banget. Kalian keluar hotel, pengen beli makanan, pengen beli cemilan, itu juga banyak banget tempatnya, kayak angkringan itu juga ada. Ya. Tapi saya lagi yang Brigadir ingin informasikan adalah kalau kalian ingin beli makan 500 atau 1.000 dia udah paling jauh lah. Itu saran dari Brigadir. Kalau misalkan kalian memang ingin keluar hotel, itu pun seizin dari Bapak Ibu guru pendamping. Oke ya, jadi itu yang bisa Brigadir sampaikan dan tolong hati-hati. Kurang ada cahaya. Makanya kayak nggak mungkin ke pantai malam-malam. Nggak apa-apa malam-malam. Sampai besok pagi loh nggak apa-apa. Rencananya mau besok pagi mau ke situ, mau jalan sambil lihat sunrise Pak. Tapi ini malam minggu. Di situ sampai. Oh, sunrise aja Mas. Oh, lo kan teteh tak omongi bolak-balik. Kalau sunrise di Sanur. Soalnya gak ono. Matahari terbit, Pak. Iya, di matahari terbit di Sanur. Ya ora lawonge matahari terbit. Oh, saya tak demo nih. Iko lo, iko apa? Iko asli, iko apa? Konser iku. Iya. Sampean itu. Hah? Ibumu itu? Gak sampean. Ibumu. Iya. Cawike tayamu. Iya. Cawike tayamu. Si cawike tayamu. Enggak mau. Ayo tak. Lu mau pulang aku ngomong ke Mbok Sila itu malah waktu. Enggak apa-apa. Apa itu sampean Gusti katanya mau nyari. Ayo tuh. Kenapa kata tubuh ya mana? Apa sih? Kalau 10.000 oleh 5 itu loh. 1.000 oleh 5.